beautiful people. This is Eva TV program. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to where you dey stay. My people, e don happen again. I come out na just to take a walk. And concerning this video, when I see concerning one of our brother, when he just start to dey shout, dey talk, talk, talk. That video when he do, e really touch me very well, because no be only we dey this country. I no see why e be say our people go just carry dey talk wetin no be real real, wetin be say e no really say na pure lie im dey talk, because e no be like our country wey be say police go just burst into your house like that. E go say because you no do anything, nothing you do at all, police go just come burst into you, start to dey search, start to dey check after you. Say even our country, if dem no get information, dem no go come your house. If you no do bad, dem no go come meet you. You understand? I know say for that side, other things still dey happen, but e no be this side at all, my brothers and my sister. No be this side at all. E get wetin you do when police come, when dem enter that your house, carry that your friend, and you won't even talk. You say police just come your house, dem start to dey steal, dem scatter all your places. Police no fit come. Dem say dem get mission for here. Dem go just enter into your house, dem go start to dey thief. That kind thing no dey happen. That one na big lie you dey talk. Nobody, nobody come steal for your house. Wetin dem wan take? Wetin dem want? Okay, come to think of it, you start to dey say, dem say na this thing e dey do, e dey do all those things wey una dey do, all these internet fraud. How we wan take know if the police no carry am reach there? E no get information say really e really dey do am. How person wan take know say whether na true e dey talk abi na lie e dey talk? Because police no fit come, because dem go don monitor am for so long, monitor am for so months before dem come that place. I think you understand. Dem no fit just come into una house, start to say, yes, we wan carry somebody, we wan come arrest somebody, just because dem like to come, because na una. You start to dey talk say because una be black, una be this. Na lie. No be only una be black when e be say dey this country when dem dey come find. For how many years I dey this country, no police dey come my house. E go just come, e say because e dey come. If you no commit, dem no dey find you. If you do dem, dem go find you come. If you no do dem, dem no go find you come. Just take a look now. Common postal pay wey everybody dey get before, when you go there, na dem go even dey ask you, you no go open postal pay? Dem no dey fit get am again. Especially when you mention say, see, I come from Nigeria, the next thing wey dem go tell you, dem go say dem no dey open for you. Why? Na only una dey? Before, when dem dey talk am say dem no dey open for our people, I be think say na joking matter. I dey take am say na simple something, say dem no, na maybe na another thing. But no be say I really believe fully say na true una dey talk o. I no really believe. But na really, when my own person go there, e just tell dem say, abeg, I need something to transfer from here to the other side. And na she get the two account. Say for my postal pay to the, they say no. They say no. He say, why? No be my money? They say no, because they dey control una people. Because una people dey commit something, which is true. Una no dey shame. We, when e no dey join una do the bad things, we dey shame. Na very big something shame una dey come dey commit, when be say we no fit even talk for where dem dey. We no fit even do anything for where dem dey. The thing get as e be. The thing really get as e be. Because as una see am, we dey shame, we dey shame. Anywhere you waka, na dem. You go any place for all these our social media, na dem. One, if dem no fight, dem go dey curse each other. If dem no curse each other, dem go carry one thing another, take am dey harm each other, which is very bad. Only una dem go call for all the bad bad things wey dey this country. Na only una dem dey call for Europe. And if una dey come, una go say una dey come this place, una wan come better una life, una wan come make una people dey proud, una wan come become great somebody. One thing wey una know be say Home is not built in a day. Life na jejeje. We dey find am small small. But no, una just want make that home just build in a day. Una wan get am na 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 na. Una wan get richness na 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 na. Now una just dey find. Eh? People dey. These people wey we come meet, dem no just dey get the rich like that. All of them dey struggle. All of them dey find money by themselves. Dem dey do things accordingly. But una no, una wan just get am na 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 na. Una wan make the thing just happen na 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 na. Una wan make the money come na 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 na. Una dey do competition. If una do am finish, una go start to dey go dey buy all kinds of expensive drink, dey burst the champagne everywhere. Una go dey shake all the social media, and people no go dey hear word. Eh? Everywhere go come full for una for noise. People no go hear word again. That kind thing good? E no good, my brothers and sisters. Make we mind the way we dey do things. No be only we dey this country. Just take a look now. Ordinary poster pay when people dey open. When dem dey open, none of our people fit open am again just because of all these kind things wey una dey do. Money wey una no get, una go enter into the person account, una go dey thief am. Eh? Una go dey thief am. That kind thing good? How una go dey thief wetin no belongs to una? Money wey una no work for. Somebody go dey work, dey suffer himself, dey labour. Una go go there, go dey thief the money. Why? Eh? Spoil name. Una, dem go call una for here, na there una go present. Call una for here. Okay, just take a look of wetin you dey, the way you take dey act. Dey curse police, dey talk all kinds of nonsense, dey talk all kinds of things. If dem come after you now, dem go say na racist. Dem go say na because dem no like black. You no dey think wetin una dey do wey dey cause this thing? Wetin una dey do wey make dem really dey cause this problem? Wetin make all these things dey happen? Wetin we dey do e no good. The way we dey behave e no good. If you dey resist to arrest now, dem will handle you rough. They have to handle you rough to put their handcuff for you so that make you follow them. Dem no fit beat you. That one you dey say dem dey beat am, dey do na lie. Look wetin you dey do. Dem say this problem dey ground now. You carry spit, you dey throw away and throw up there, and people dey under you there. As you dey spit out like that, dey do all those kind things, and so those spit go dey touch those people there. Seeing you the way you dey shout there, you know, e go make people to understand the kind life una dey live for that house. Tomorrow, una no get house. See everywhere na everybody full everywhere. This one go dey find work. This one go get fix work. This one go get document wey be say e reach to carry house. Nobody dey give them just because of all this nuisance wey una dey contain. Look at our country now. You don fit go safety. Na only una full there. Eh? Bad, bad, bad thing everywhere. Country wey una come meet people jeje, dem dey live. Una no go let them live their own peaceful life. Una no go let them enjoy their country. Una go insult them, call them all kinds of name. Eh? Na una go make noise pass for bus, na una go make noise pass for road, na una go make noise pass for the house wey una rent. One person go dey one room, na so una go dey throw away party, and na una no get, na una talk say una dey suffer for una country, that's why una come here. And the same una, na una go dey throw away party, dey spray money anyhow, dey talk all kinds of something like say una be big man pikin. Eh? Wetin you dey do so? Wetin you do out of out come out for social media today? Can you do that for your country? Can you do it? They will handcuff you, beat you seriously, mercilessly. Even that your friend na blood you, they will take carry am comot for there, carry am go station. Make una dey learn sense, but una no go hear, una don spoil everywhere. Person go dey waka now, e go dey shame. Once you say where you for come, you mention that name, they look you all kinds of things. Even your place of work, you no even dey get where you dey put your eye, just because of all this kind nonsense wey una dey do. Eh? Everybody just get their own for body. Women get their own, men get their own. Eh? See this social media where everybody dey now, na so dem no let person rest. Problem from one problem to another. Eh? Make una dey behave, because the one thing wey I want everybody to understand be say police no dey come your house without you no commit anything. Dem never come your house if dem no suspect you. Dem no go come your house if dem no get something wey be say dem dey investigate for so long. Dem can never come. If dem no get strong information to handle about you, dem will never come. They always dey come when they get strong information about you. If you talk of for our side, I hear that one, they can bounce into your house, they can burst into you, maybe they don take some things for hand. But these people never, they have control you. As you see those old men wey dey there so, they are not useless now. You look them say dem be pensioner. Dem be pensioner, fine. All of them, they are eyes of that street. They are eyes of everywhere. So when you dey behave the way they no like, they monitor, they train for that, they were born by that. It's not like us when we think we know it all, whereas our know it all is stupidity. Una own na just stupidity to take dey say, "I know my right," I know which una no know una right. Una no really know una right. Because if you know your right, you no go dey shout for that place. Dey constitute nuisance, dey shout up and down, say dem do this, dey do, dey insult dem. They look you as a foolish man like that. So now una dey cause problem. The thing tire everybody. My brothers and sisters, if you know you are not involving yourself in all those kind of things, stealing people's money or doing all kinds of bad things, remove yourself. Face wetin carry you come. If na work, find how you take get your document, go school, just integrate in the society, live normal life. Forget if you dey before those kind nonsense before for our country, remove your hand. When you come here, better your life and build your home. Everything will dey okay with you. You no go get all this problem. Na this story I carry come o, for better of our life. Make we dey take care of ourselves. Abeg, make una dey cover una nose, stay far from where people gather and just secure yourself. E dey important. Thank you and God bless you all.